Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó lǐhwenu. Égbé nyí síɖígbe azǎn 3gɔ́ gbe ɖo kɔ́nyasun ɔ́ mɛ. Mi mɛ e nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planɛ́ti e nyí Vénus ɔ́, planɛ́ti mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ka hun ali ɖagbe nú nɔví mǐtɔn e ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, bɔ mi ná nyí mɛjɔmɛ ɖé kpétɔ́. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mi mɔ xomɛsin ɖěbǔ ɖo mi tɛ́ntin ǎ. Amɔ̌ nǔ ɖokpó ɖé mi ná tunwun kpowun wɛ ɖɔ jí ɖó, káká có zǎn ná kú ɔ́, mɛɖé gbe ma se ɔ́ ná wá. Nǔ ma mɔ jɛ mɛɖé sín xomɛ ná wá, bɔ xomɛsin kpɛɖé ná wá. Mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní ma décourager ó, mi ní ma jó miɖée dó bó tunwun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɔ́ kléwún tɔn jɛ́n ɖe ɖo égbé sín azǎn gbe. Amɔ̌ sɔ e ná wá, é ná lɛ́ vɔ́ gbɔn vo nú mi. Planɛ́ti Mercure ɔ́ ka ɖi ɖɔ jí émí ná nɔ gǔdo mitɔn bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó nukɔnyiyi ná tíin ɖo azɔ̌ mitɔn mɛ. Nukɔnyiyi ná tíin nú mɛ e já kplɔ́n nǔ lɛ́ɛ, nukɔnyiyi ná tíin nú mɛ e ɖo formation ɖé bló wɛ lɛ́ɛ dandan ɖo égbé sín azǎn gbe. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 84. Mi mɛ e ka nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ná ná temps gěgé, mi ná nɔ kpɔ́ xá asi mitɔn, mi ná nɔ kpɔ́ xá asú mitɔn. Temps mitɔn e mlɔ mɔ ǎ, mi mlɔ mɔ ǎ, temps égbé tɔn, mi ná tɛ́nkpɔ́n ná ná temps mɔ̌kɔtɔn asú mitɔn alo asi mitɔn. Ɖokpó mitɔn nyí Taureau bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná ɖó wǔvɛ́, bɔ mɛ we e ɖo gǔdo mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e mi ná choisir ɖ'é mɛ ɔ́, mɛ e mi ná zé ɖo we lɛ́ɛ mɛ ɔ́, é ná vɛ́ wǔ nú mi kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó égbé ɔ́, akwɛ́zínkan mitɔn é kún nylá ɖěbǔ ó. Mi yi aximɛ ɔ́, mi ná sa nǔ. Mi ɖo akwɛ́ ɖé ɖó nukún, akwɛ́ mɔ̌kɔtɔn, mi ná ɖibla nyí mimɔtɔ́ ɖo égbé. Bó ka ɖɔ mi ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Planɛ́ti e ka nyí Jupiter, planɛ́ti mɔ̌kɔtɔn kpó Saturne kpó ɔ́, è nǎ ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó è ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé, bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, bɔ nǔ e mi lɛ́n bó já bló ɔ́, mi ná kpé wú bó ná nyí bǐblótɔ́. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 7gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ planɛ́ti lɛ́ɛ gěgé ná tíin, bó ná dó alɔ nɔví mǐtɔn e ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, bɔ wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, è nǎ gosín tlɛnnɔ sín gbɛ mɛ ɖo ganxixo élɔ́ mɛ din. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ hwɛ mɛ e ka ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ nǔ ɖagbe e ná nyí nǔ ɖagbe ɖo égbé sín azǎn gbe wɛ xó ɖiɖɔ xá asú mɛtɔn alo xó ɖiɖɔ xá asi mɛtɔn, é ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tíin nú mi. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ná tunwun ɖɔ jí mi mɛ e ɖó akwɛ́ ɖé bó já zán, mi mɛ e ɖó akwɛ́ ɖé bó já bɛ́ ɖo nǔɖé mɛ ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ɖó ná bló dɛ̌dɛ̌, bɔ ayi mitɔn ɖó ná ɖo te ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé mɛ mi já bɛ́ akwɛ́ ɖó ɔ́. Mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖé e ná nyí nǔ bɔ a nǎ wlí bo ná tawun ɔ́ wɛ nyí ta towe. Ta towe, un ka ta towe ɖɔ wɛ ɔ́, ɖa towe xó ɖɔ un ɖe nɛ́. A ɖo ɖa é wá ɖo kancan kancan cí wɛ, é sɔ́ nyɔ́ kpɔ́n ɖěbǔ ǎ, é kún ka nyí ɖagbe nú mɛ ó. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e nyí Gémeaux ǎ, tunwun kpowun ɖɔ jí a ɖo nǔ ɖěbǔ bló wɛ ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ní dó gǎn, bó tunwun ɖɔ jí émí dó gǎn já wɛ ɔ́, nukɔnyiyi ná tíin nú émí bɔ émí ná ɖó ɖuɖéjí. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 89. Mi mɛ nyí Cancer lɛ́ɛ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planɛ́ti Jupiter kpó Vénus kpó ɔ́, planɛ́ti mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ, yě ná wa ɖagbe nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ kɔndókpɔ́ ná ɖe nyi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó tunwun ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we ǎ, mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn ɖo égbé. Planɛ́ti Jupiter ɖésú ka ɖi ɖɔ jí ɖó émí ná nɔ kpɔ́ xá mi, bɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ná ɖe nú mi ó, ta ɖagbe wɛ ná ba jǒnɔ mi bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú mi. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ná lɛ́ vɔ́ ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí égbé ɔ́, nǔ gěgé ná kpácá mi, bɔ mi ná ɖó linlin, linlin e mi ná ɖó lɛ́ɛ ɖěbǔ kún ka ná nyí linlin ɖagbe ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ó. Mi ná vɛ nǔ dó mɛ gěgé, é kún ná nyí ɖagbe nú mi ó. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ 22gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí kɔndókpɔ́ ɖe, awǎjijɛ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we ǎ, mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a ɖo bǐbyɔ́ wɛ bó ɖo biba wɛ, é kún ka sɔ́ ɖo linlin mɛ ó. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, a nǎ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo égbé sín azǎn gbe, nú hwɛ mɛ e nyí Lion nɛ́ mɛ. Akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, bló dɛ̌dɛ̌. Bó ka tunwun ɖɔ planɛ́ti e è ylɔ́ ɖɔ Uranus kpó Jupiter kpó ɔ́, planɛ́ti mɔ̌kɔtɔn ɔ́, yě ná zɔ́n bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có ɔ́, planɛ́ti Saturne ɖokpó ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó é ná zɔ́n azɔ̌ mɛ ɔ́, nukɔnyiyi ná tíin mi ɖo azɔ̌ mitɔn mɛ, bɔ xó e ná jɛ mi sí bɔ mi ma ná ɖɔ, bɔ é ná nyí xó ɖagbe ǎ ɖěbǔ kún ná ɖe ó. Xó ɖěbǔ wá, mi ná ɖɔ bɔ ɖagbe ná tɔ́n ɖ'é mɛ. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 18gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí bó nyí Vierge lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ní mi ma ɖó asú alo mi ma ɖó asi ǎ, mi ní bó tunwun ɖɔ jí ɖó agbanwínwlɛ́n xó ɖé ɖe nú mi. Nyɔ̌nu e ba ɖe ɔ́, è nǎ hwlɛ́n xá we. Súnnu e ba ɖe ɔ́, è nǎ hwlɛ́n xá we. Hǔn hwɛ mɛ nyí Vierge bó ma ɖó asú alo asi ǎ, bó tunwun ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖo te kpɔ́n mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́ ɖɔ jí ɖó xó ɖokpó ɖé mǐ ná ɖɔ nú we ɔ́, é wɛ nǔkíko, xó ɖɔ xá mɛ, xó ɖɔ xá asú mɛtɔn, xó ɖɔ xá asi mɛtɔn, nǔɖé ɖo akɔ́n jí mɛ è nǎ ɖɔ nú mɛ wegɔ́ mɛtɔn, é ná zɔ́n bɔ fífá ná ɖe bɔ kɔndókpɔ́ ná ɖo mi tɛ́ntin. Mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí planɛ́ti e ylɔ́ Mercure ɔ́, é ná dó tagba kpɛɖé nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Tlala, Hwɛ mɛ e ko nyí Vierge bó ɖo ajɔ̌ ɖé wa wɛ ɔ́, a mɔ ɖɔ jí ɖó nǔ e a lě bó ná ɖó sa égbé ɔ́, a kún ná kpé bó ná nyí sisatɔ́ ó. Bó ka ná ɖɔ ɖokpó mitɔn nyí Vierge lɛ́ɛ ɖɔ planète e ylɔ́ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná hɛn mɛ ganjí bɔ è nǎ nɔ ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó nukɔnyiyi ná tíin ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, amɔ̌ è ma nyɔ́ bló ǎ, xomɛsin ɖé ná wá, bɔ xomɛsin énɛ́ ná zɔ́n bɔ è tlɛ sɔ́ ná tunwun ɖɔ jí ɖó mɛ ɖésú nya ɖo walɔ énɛ́ ɔ́ zán wɛ ǎ. Hǔn é kún sɔ́ víví ó. Wěkwín a nǎ zán wɛ nyí wěkwín 29, é wɛ a nǎ zán nú a jǎ xo loterie sín nǔ ɖěbǔ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ Neptune ɔ́ ɖo ɖiɖɔ ɖɔ è ní bló dɛ̌dɛ̌, mi ní bló dɛ̌dɛ̌ bó ná yi mitɔn ní ɖo te. Má ma dandan ée è nǎ mɔ asú, dandan ná mɔ asi ɔ́, è nǎ yi dó ta nǔ ɖěvo mɛ, nǔ e ma nyí mɛtɔn ǎ, è nǎ yi bɛ́ ɖó kɔ, bɔ é ka ná lɛ́ vɔ́ nyí awǒvi nú mɛ ɖo sɔ gúdo. Mǐ ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ ɖokpó mitɔn e nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo fínɛ́. Nú nǔ ɖěbǔ ɖé mi já bló ɔ́, è ní lin tamɛ kpɔ́n, amɔ̌ ja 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 bɔ è nǎ ɖo nǔ bló wɛ ɔ́, akwɛ́ mɛtɔn bǐ xwíí ná gbado bɔ é ka ná vɛ́ wǔ nú mɛ. Mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Balance ɖokpó ɔ́ ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɔ́, nǔ ɖo gan wɛ, hǔn hwɛ ní wlí bo nú hwɛɖée kpowun, bó ka tunwun ɖɔ jí sport ɖě a nɔ bló ɔ́, ɖokpó ɖokpó ɔ́, è ma dó vɛ̌ ná ó. Mǐ ka ná ɖɔ nú mi mɛ nyí Balance lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔdɔn xá hagbɛ mɛtɔn lɛ́ɛ, nǔdɔn xá azɔ̌gbɛ́ mɛtɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é kún hɛn ɖagbe ɖěbǔ wá nú mi ó. Mi ní lin nǔ ɖěvo kpɔ́n bó gɔn nǔ dɔn. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 27gɔ́ ɔ́, 27, é wɛ mi ná zán bɔ ɖagbe ná tíin nú mi. Mi mɛ ka nyí hɔnkléklé bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ná ná temps mitɔn kpɛɖé asú mitɔn, mi ná ná temps mitɔn kpɛɖé asi mitɔn. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ awǎjijɛ ɔ́ ná lɛ́ vɔ́ jínjɔ́n hwɛndo ɔ́ mɛ tawun. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Scorpion bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, mɛ ɖagbe e ba a ɖe, mɛ lɛ́n a ɖe bó nɔ kú dlɔ̌ tɔn ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn a nǎ ɖibla nyí kpíkpétɔ́ ɖo égbé. Mǐ ka ná ɖɔ nú nɔví mǐtɔn nyí Scorpion lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi já bló nǔ ɖěbǔ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ɖó ná lin tamɛ kpɔ́n, bó ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo tlala temps e mɛ mǐ ɖe din ɔ́, ayi mɛtɔn ní ɖo te tawun. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e já zán akwɛ́ ɖé, bɔ akwɛ́ énɛ́ ɔ́ zínzán tɔn ɔ́, é ko nyí ɖɔ mɛ ɖěvo sín nyǐkɔ wɛ ko ylɔ́ ɖ'é jí ɔ́, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́ mɔ̌kɔtɔn zínzán, má ma é ná vɛ́ wǔ nú we ɖo sɔ gúdo. Bó ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ nɔví mǐtɔn Scorpion lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, bó ná ɖo ganjí ɖo gbigbɔ mɛ ɖésú. Có ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé mi ja bǐbló gbé, bɔ é nyí nǔ bó byɔ́ ɖɔ jí mi ní kan xó byɔ́ gǎn mɛtɔn, è ní kanbyɔ́, amɔ̌ è nǎ sɔ́ nukún bó ná bló nǔɖé ɔ́, é ji nǔɖé ɔ́, è nǎ sɔ́ kpan, hǔn è ní bló dɛ̌dɛ̌. Mi mɛ ka nyí Sagittaire lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí kɔndókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin bɔ nǔkíko ɖe, awǎjijɛ ɖe. A ma ka ɖó asú alo a ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí énɛ́ ɔ́ ɖésú ɔ́, é ɖo linlin gěgé nyí nú we ɖo égbé wɛ, bɔ week-end élɔ́ mɛ ɖě mǐ ɖe din ɔ́, a ní ka ná bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán, nú nǔxixɔ, nǔ e a nǎ xɔ, bɔ é ma ná nyí nǔ bó ná lɛ́ vɔ́ wa ɖagbe ɖé nú we ǎ, a ma ná lɛ́ vɔ́ wá zán ǎ, hwɛ ní ma xa jí bó xɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ó, bó ka ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nukɔnyiyi ɖě a ɖǒ, ɖě a cí te gbɔn, bɔ nukɔnyiyi nǔ bǐ xwíí ɖo yi nú we wɛ gbɔn ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ nú we ɖɔ jí hwɛ ní lɛ́ vɔ́ cí te ɖó hwɛɖée wú mɔ̌, bó lɛ́ vɔ́ wlí bo nú hwɛɖée, é ná zɔ́n bɔ ɖuɖéjí ná nyí towe. Wěkwín a ka ná zán 31gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán. Mi mɛ ka nyí Capricorne lɛ́ɛ, bó nyí yɛhwezogbannɔ bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná ɖibla kpé mɛ e ná nyí mitɔn ɖo égbé. Có ɔ́, planète Uranus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ wa ɖagbe nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ kɔndókpɔ́ ná ɖe, bɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ ná sukpɔ́ ǎ. Mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a ní tunwun ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǎ bló dɛ̌dɛ̌, a nǎ bló dɛ̌dɛ̌, bó ka ná vɔ́ tunwun ɖɔ jí ɖó émí ma nyɔ́ bló ǎ, nǔ ta nylakan nɔ ɖé ná ba jǒ nú émí. Akwɛ́ émí ma ɖó ná zán ǎ, émí ná zán, bó ka ná regretter nǔ mɔ̌kɔtɔn. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tɛ́nkpɔ́n bó wlí bo nú mɛɖée, mi ná zɔ́n bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, bó ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí azɔ̌ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó mi sɔ́ projet ɖaxó ɖaxó gěgé ɖó te. Projet énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, è ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ní projet énɛ́ lɛ́ɛ ná ɖó jiɖiɖɔ bó ná ɖó nukɔn yi, bɔ nǔ énɛ́ ɖě è nǎ bló ɔ́, è kún ná wa azɔ̌ ɖó mɛ kpɔ́nɔ sín tamɛ ó, è nǐ kplé to bó wa azɔ̌ xá. Wěkwín e è ka ná zán wɛ nyí 87. Mi mɛ e nyí Verseau bó nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó planète e ylɔ́ Saturne ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɔ́, è jɛ nǔ lɛ́ɛ mɔ ɖó yěɖée wú jí, è jɛ xó mɔ ɖó yěɖée wú jí, è jɛ kucɛkucɛ cí ɖó yěɖée wú jí, è jɛ nǔ vɛ́ dó yěɖée wú jí, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é kún ka hɛn ɖagbe wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin ó. Nú hwɛ mɛ ɖé bɔ a ma ka ɖó asú alo a ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó é kún sɔ́ ná ɖo lǐnlín mɛ nú nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖé ó. Nú hwɛ mɛ e ka nyí Verseau ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ planète Mercure ɔ́, é ná wa ɖagbe nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ akwɛ́ e lɛ́n a ɖe, é ɖo ta ɖagbe lɛ́n a ɖe ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a nǎ kpé bó ná nyí bǐ xwíí blótɔ́. Mǐ ka ná sɔ́ nǔ fínɛ́ fínɛ́ bó ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Verseau ɔ́ ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú we ó. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, é ná nyí azǎn ɖé bó ná gbɔnvo nú mi tata tawun, ɖó ɖěe a nǎ bɛ́ azɔ̌ gbɔn, ɖěe a nǎ wlí bónú azɔ̌ towe gbɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin ná. Wěkwín a ka ná zán wɛ 26gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán. Mi mɛ e ka nyí Poisson lɛ́ɛ, bó nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ midɛɛ sɔ́ planète Saturne ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí émí ná nɔ kpɔ́ xá asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ kɔndókpɔ́ ná ɖe, bɔ awǎjijɛ ná ɖe, bɔ è hɛn ná ɖɔ xó nú mɛɖée, bó ná sɛkpɔ́ mɛɖée tawun. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a kún sɔ́ ná wá mɔ do nú mɛ élɔ́ din ɔ́ xɔ́ntɔn kpowun wɛ nyí nú mì a? Éeǒ, asú wɛ nyí bɔ nú dida wɛ ɔ́, nú mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná dó tagba nú we bɔ a nǎ lin tamɛ énɛ́ ɔ́ kpɔ́n tawun. Mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖó we nú akwɛ́ sín akpáxwé ó. Bónú é ka nyí ɖɔ jí a jǎ bló dépense ɖé ɔ́, a hɛn a nǎ bló dépense énɛ́ ɔ́ ɖó mɛ e kpó hwɛ kpó ɖo kpɔ́ sín tamɛ. Mǐ ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Poisson ɖɔ jí ɖó planète e nyí Jupiter ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí émí ná nɔ kpɔ́ xá mɛ bɔ é ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó linlin émítɔn lɛ́ɛ ɔ́ gěgé ná nyí wiwa, bɔ émí ka ná ɖó linlin ɖagbe, émí ná ɖó nǔnywɛ́ ɖagbe ɖo égbé sín azǎn gbe ɖo azɔ̌ émítɔn sín akpáxwé, bɔ énɛ́ ɔ́ bǐ ná zɔ́n bɔ ɖuɖéjí ná nyí émítɔn. Wěkwín a nǎ zán wɛ nyí 12, 12gɔ́ ɔ́ é wɛ a nǎ zán, bɔ ɖagbe ná tíin nú mi mɛ e ɖo gbe mǐtɔn se wɛ din lɛ́ɛ bǐ, bó ɖɔ week-end élɔ́ é ná nyí week-end fífá nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn. É ná cɛ nú mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.